lalaki yan! Ay, apo ya. Una yan, tikas to abiyag. Nay, apay ngay paray. Naku nagmutin na pa nagsinay, ma. Nagkatag nga rin dito trabaho, pare. Anya, apay ngay. Tapos lawampay, titalwa bulan mo iya trabaho. Ita na ikakan. Ay, adda nga mintik ka trabahwak asip-sip. Anya, sipsip. Una ngay, ha? Tila ipulpulong na itibos mi, pare. Hmm. Iso ay nikat nakmatan. Una yan. Ang mga kidi mga nadararami na makalukwan. Iso ngay nagkada ka. Awam mo, pare tamo. Oo. Bihibak tupay dyan, parts. Kasta ayan. Kaya ala, mangsapol ka man na paray. Ano ti mabalin na pag-applyan iti trabaho? Laki day, nagagag kang agbiraw. Ay kung makabiraw ka. Oh. Manon alawas tinapalabas, manipod na ikat ka iti trabahom. Aging kaita, kaslaawan pa'y plano nga agsapol iti panggatam. Ha? Adda ka matlatan dito'y balay anak kauldag nga agmalmalam. Anya, kalakit tinaya bakit? Inakto ka di mang sapol. Kaano? Nagtambling ti masikog? Wano no agitlog di baka? Anya, Agil-ilad ka matang agmalmalam. Kunamlan no awan pinutot mo apakanam iti kastang aramid mo. ala, gusto ka din bakit? Rumwarak kinton bigat. Mang sapulak iti panggada. Ala, mangsapol ka iti panggadam, kasaya atam ti trabahom. Tapno man mo't agbayag ka, sana kasta. Manon at trabaho ti inaplayam, ngem di ka mo't agbayag. Kaya yung asawang nagsapsapol kayo iti konduktor iti bas ngay mamaniho yaw, angkay. Wag, hindi pa'y napanalawas ang sapsapula. Ta imikat nga minan ni Roy, asigod akad kadwa. Ah, kasta aya. Ang mga nuad na amam ama irekomendam Roy ko. Ay, bareng maya ni Pari Malyong angkay. Awang aming trabaho na itakay. Karstaya, pakibagam to mga rugeng kuana, bareng kaya na, ha? Ay, una angkay. Mapana ka dyan balay dahil tumalag. Bagat kingwa na. Lumwarak ko man, lumadda ka man pare. Huwag paray. Imaya ka, taumay ka kung masaludsudan no da na biro ka mo na trabaho. Ay, awan pa nga pare. Ay so asa na sumarsardeng tingiwat ni bakit ko. Kasla upang agmaya putak ang putak. Anya! Una yun, tawa. Puta ka puta, nyo. Ala, hinggang karoon dyan ng kalbaw. Agsapsapol iti konduktor iti man maniho na abas. Ah, kaslaya, anya nga minang tibas nga iman maneho na ita. Bagyo to Biskaya, paray. Inkantam no makasaritam iti nasayaat, oh. Wan mga pare. Nang paglakid din ta damag mo agsapsapol. Ay, kiuwin. Ah, sa napana nga minidya balay na iti kalman. Napana gimatang iti lako ti anak na atsilyaw. Kaslaya, alang nga pare. Inakman ni Jabalayda. Apay nga inikatda kay tisigod at trabaho. Inikatda kang gan. Tadda nga minti ka trabahwak asip-sip. Kastaya. Dito'y kakanya ko na. Sure, anggan. Sigurado ka, akabalam ti trabaho ti konduktor. Anya laki din ay anggan. Kaslawan talakyo kanya. Kabailak man. Nasayano kasta. Kaano ka nga damang rugay. Di uray man itangay. Anya. Ay unay. Ipabigat mo mata na. Kalubigat pa iti panagbiyahe ta. Anya laki din ay Ay kitla saya at ka nakabirok kan iti trabaho, malyong. Un bakit? Isa pang asim ah. Saan ka kumamot ng apotak-apotak? Anya? Anya, Maumuma ako ni tingiwat mo. tiawanan bain. Sa anak matkat nga agniwat-niwat no amom kumameter aramidang. Ada, aday ta ka manan ako na akong kay. Mangrugi ako ni trabaho kinton bigat. Isa pang asim ta gusto kumamot na. Nasayaan. Sa
Tay saya atam ti panagtrabahom kini Uncle Boy. Bareng agbayag ka kenkwana. Nalakit din na yan. Un ka day bakit? Titigat yun, Nana. Manungay ti bayadak. Tangay ka dandani kayo. So, discounted ti pasayaw, Nana. Anya, dandani nga ibagpagam. Tigat ko asaway. Senyor kayo. So, ako nakadandani. Anya, ay nagalas matanday tanga ugalim si Kamalyaw. Katuan mo, Nana. Puno matibagbaga. Anya lagi din na yan. No, senyor, dandanin. Lita ulitin na. Si Kaman mo ti pangibagaak iti dandanay. No saan nga sakit tinakamawa? Saan nga sakit tinakam ko, Nana? Pasaanak pa'y mata, senyor. Anya, Ala, agbayag kay tinana. May saadandani. nagalas at talaga ti ugali na dayjay Amalyaw. Ha? Apay ayan, Nana. Nagluganak iti boss iti namin san ngal daw. Isumat gayam ti konduktor iti iman maneho ni Buyay. Ay, wan, Nana. Isaon ti konduktor ti bas ang pagyubis kaya. Ibaga nakit din kanya. Adandani akanaw. Ha? Dandanay? Wan, gaputa sinyura kaun. Anya? Ay, maminsan pa'y nga ibaga na kanyak ti kasyay. Talaga pagsasawa. No iso nga'y nga tama ti pangibaga ak adandani. Unay na malyong aya. Malahbayan yun, Nana. Kasaritak daw. Ibagak day taking kwala. Apay, anya maning mang mangag ko nga inaramid mo kano iti may sa pasahero as senior citizen. Ha? Adaya mag... Anya kumangay mo ti aramidal. Imbagam kano adandani. Anya lakid dinaya. Bakit maangarog? Papanan lang ay nusan adandani. Ay, sika talaga malyong. Tilar aramidem. Uray pa'y senior citizen. Saan arumbang na ibagbagam ti kasta. Anya lakid dinaya. No sika ngay nga tamat ti pangibagaan da iti dandani. Sa anak pa'y mata, senyor, oh. Ay na, tasumungbat ka pa'y laang. Itultuloy mo day tanga aramid mo. Kakita no saan aday tamanan ti pakaikatam iti trabaho. Kastagayam timbaganakan ka na di Amalyong kumaray. Kumaray. Saan nga rod ang maikat iti panunot ko day nga imbagana? Anya kita dandani amapan na ibagbaga? Na yan na Amalyong dayjay. Uray bakit akon katagbiagak pa'y mo't itinapao. Ibaga nakit din adandanay. Ay marurudak at talaga kunkwana. Ay, sakti pang ibagaan na iti kasta. Makangag Pagsasawam ay maruam mo. Nagturod amang ibaga. Adandani akanaw. Iti awanan ba'y na lalakay. Maminsan pa'y kunak tumag. Sa dino ti papanan nyo na naminda. Mapanak iji bambang. At yung arot titigat yun, Nana. Discounted, dandani kayo matay. Nada. Dandani ngay bagbagang mo, si Kamalyaw. Kanya laki tinaya, Nana. Dandani ko na atas senior citizen kayo matay. Di dandani. Na, madin sakit diya. Ha? Hoy, bakit akon ngam agbiagak pa itinapaot? Amom aya, adandani akon. Saan namang angaw? Panagkunam, ang angaw day ta. Sika nga tamo ti pangibagak iti dandaray, no saan ngagsakit tinakam mo.
Ay, agbayad ka kiti na. May sadandan eh. Tibayadan niyo. Aniya? Ay, nasaya at man ta nagranata. Bella, Nana, pangasim, tabagbagam man ti asawam. ah, taapay? Ibagam kan kwa na, saan na nga ulitan nga ibaga kanyak adandani akon. Anya, kaano na nga imbaga dayta? Naglugarak ngamin itibas, hindi namin sangal daw. Agasam man, ibaga na kanyakon adandani akanaw. Ay, makapaluksaw. Ay, talaga dayjay amalyong. Awan dengdenggan na. Amin samot ngamin ababakat kan lalakay nga aglugan itibas. Kat magbaga na iti dandanay. Ay, apo aya. Ala, bayan nyo nana. Kasaritak to ti asawa. Sika talaga. Awan dengdenggam. Apay manin aya. Kasangsangpot ko pa ilang. Ngam kastaman ng tibagbagam. Nagrana kami kininana minda itay ijay tersena ni Auntie Maria. Ibagbaga na nga imbagam kanukan kwa na adandani. Kay, anya ka nung ay timadi iti dayjay kat pudno man. Bakbakitan ako na. Anya? Senior citizen nga ron. Di dandaray. Diyan laki din aya. Hay, jak amukan kamalyong. Iti kasta nga ibagbagam kadag iti babakit kan lalakay. Makaamu ka no tutupanda ka. Ha? Amangan mo no sikan ti dandani. Anya? Senior citizen dan, ngam saanen anasken amapan mo ibagbaga kadakwada at dandani. Dandani, tamadimot na. Panunutamot ka di ngamin, no bilang tasikan tumot ti lumakay, ta ibagakken ka at dandanikan. No saan nga agasok day tagong mo. Nagadungay bagbagam. Mabisina ko. Tingka mangisagana iti makanan. Kunak tumot ka. Ibaga na mulakan katikas itimbaga na kanyak idinaglugan ak itibaws. Nagmadingarod adenggan ti imbaga na kanyak. Dandani akanaw. Di mo pala sinipatag na kamkyawanan bain. Bayamon ah. Imbagak mo't kiti ti asawa na, abagbagkaan na day jay amalyaw. Inaurain ang makarana iti magtutop kan kwa na. Sapay la ko ba? Barang iso ti pagnakman na. Iso ang manipo dita. Ay, jak kayatan ti aglugan iti bas. Ha? Ano saklangan ti aglugan iti ban. At least ijay, awan ti konduktor amang ibaga dandaniak. Ay wala. Uray siya kumaray. Jakmatan kaya ti aglugan iti boss. Makadlawak man. Ha? Anyat madlaw yung gan. Manumutin alawas akas to'y timabaspasamak. Kasla mabilbilang nagluglugan iti bas ngay man maneho. Ha? Kan madlaw ko apasigla nga ubing timayat nga aglugan. Anya? Awan matag taglugan ababagad kinalakay. Kasla mas kay kayat damot ang aglugan itivan ang nagngina ti basahe ngim itibas. Saan mo siguro ang gail? Amang ano na ira na laeng. Huh, kapay la kumaangaro, takas ta, malyong. Ay naparay. Adun dagiti senior citizen dito'y lugar tayo nga ado ti reklamo na may papangking ka oh. Ha? Babakay kinlalakay dan. Saanin anas ka na mapamoy bagbaga dandanida oh. Siga di mo pare. Iso nga ron ti makagapaw. No ape asaan na kayat ngaglogan iti bas. Gapuking ka. Una yan. Ay na. Numaamuan ng kalboy dahi tangan aramidam iti pasahiraw. Ang mga di mo no iso ti pakay katam.
Ay, agan ang nagkaparay, oh. Ah, Gapong amin ti kasta nga rami mau. Awanin ti mayangaw may aglugan. Siyempre, apektado ti kita yo, ah. ha? Iso gusto nga mainan ti dandan nga ibagbagam ka iti senior citizen. Sayang manuga pulang iti dayta ka mawalang ka iti trabaho. Nagsimple lang aro rin ti boss mau, oh. Ay na, iswasaan kami nga gluglugan iti bus nga iman manihom. Tanagalas mga may tiyugali na niya konduktor mo. Nagalas mo't lang kirupa na. Ha? Agasam man, tamin ababakat kan lalakay nga glugan. Kat mapanlaki din, ibagbaga dandan ni kanaw. Ti awanan baen na lalaki. Anya? Kasta ti bagbaga na iti pasahero? Katuwang makapainsultaw. So amadlaw mo siguro nga awanan ti senior citizen nga glugan. Kaputa di na kaya ti ugali na. Anya? Ay unayin amal yung dayday. So, mulagaya ma. No masuk katanday di akong doktor. Iso, aglugan kaming tumanan. Ngamno ita, ay kat. Ano, san mi pa lang ti aglugan iti van Ha? Naimbag ijay, tawad ti konduktor, amang ibaga kada kami, adandani kami. Ha! Iso mulagaya. Nga awanan ti may aglugan dito ibas nga imamanehok. Gapoy sa rabid mo! Ha? Nagkunang aming ka, amapan mo ibagbaga kadakwada adan dalidan. Angay, makapainsulto mo ngamin dahil tangain ka ibagbaga, malyong. Tauray sa alumakayan. Madi madi mo lang ti panagdengag ko itakas tanga ibagbagam. Kukwa, angkal, pasensya ka na. Ngamjak kayak tikas tanga ramid mo. Angkal, itag kontis wildo mita. Kat saan ka nagtrabaho, inton bigat? Ha! Magsapulak laangag, iti kasukat mo! At dayta, saan ka nga agbayag iti amin apagtrabahwam? Ay, Amin ngamin apagtrabahwam, ket naynayunam iti kalukwan. Anya nga ita? una yun tikas to iba. Ita, agparikot ka manen iti panggadam. Tanakaungeten ti bus mo ken ka. Ha? Idi pay lang amin nga ibagbagaken ka asar dengam day nga ibagbagam adan dani kadagiti babaket kan lalakay. Ngam sigilat tamat. Ala, gusto na ba? Agnakam kamat siguro. Salbag ka. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din, insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman ka ba'y itingkay panang tarabay.